Bikash po o jago song budi nya bono pas khai raha ka abar Kamal Kalaino bosong budi nya pas khai kya tabu borok je bud pais mani pore khai borok khai Nukjakliya Lama riya kriyake bono bot lama redi bot nadi lama riyake kamio bo habriya obaino kok shalaikha noichi chuku Krishnapuro constituency ni bising khobjanai Chisha Maharanipur Telamura Bimrai kami bai Radha Kopra kamio tongnai lokorok 2003 bishibo yakshi bodol hapango tongma jora snamai Nukjakliya thangpai khlaijaknai lama hapango tongnai tabukni bodol hapango achokma yagulo snamai rliya thangjaknai himjaknai lama obaino kok lokorokni bot Krishnapuro phayo kamio bot mani paike keplai bongai thango fiaba lama rena jora phaike lama rjakya obaino kok noi chichuku Krishnapuro constituency ni bising khobjanai Chisha Maharanipur Telamura Bimrai kami bai Radha Kopra kamini lokorokni lama riyake bono bot obaino shalaika borok thangrangni juda juda bodol kamio phaina naikhe kamio bo habriya lama maniasha February 2004 salmari 4 salo koktuma thumnai kamio thangma yagulo kamine lokorok boroni juda juda jengjaloni koktuma saikhana rakha kunjamurani simi himai mathango tei kormo abar loksa lokma logyasa khimai thangai malkhong kanani nago sakuplong sakdiriya bori roknobo balai talangnani nago sakhapnogo haini bagai sanu borok lama norok je obahaike tirin jama jama kamini samung humuno khibi tamani bagai norok oda matongla ma khai mane karon chini problem hingka chini belai lama ni belai problem so usugbo sorongkha 2003 ni simesin mo lama hamyangai khai mane CPM phaikya Congress phaikya tabuk bosong lama maya tabuk khai jekono party phan phaiton BJP phan phaiton Tipramata phan phaiton ITF phan phaiton erpore ko changtai borno jagari dia chini yang thai changtai borno habriya jongno je lama sanambai de phainai o jora complete khai asa job lama no bor complete khai de phai asa jora tui jong lama khlai ko ya norok noni kamibo je sabodol na phana harliya lama san de khai jongtai habriya acha sikango je khanamani lamani sengsonong kha bobo hai saideman sikango ungo honai to khanawo ertorewo biko tabukbo taksak jora tui kaisa pano o lamani bagai kono ব্যবস্থা khai painai kurui শুধু লামানি সিবিনা জংজালতা তৈমা দামান খা tui rongnele motamoti subida no tongo কারেন্ট তো current rok tongo nok mana ra busik bang nok manai rok le bangya bangya gakai bagan tagan mana mangkha bagan joto borong maya kaisa koiso mano asha gakai tabuk norane mo lama nong panan bung hitam khamo chini parani bumong ko parawo hangkai mo khai dim rai para hinja ko emne khai bim rai parani simi ja phang nor hati o thangai malkhung kanani ba gari karani busi himi matha kunjumora ni simi jora tui sinang tei gorma awat tok saje longma loya sano jeng himbai ma phayo gari kanani ba yang ti gorma lama sana gakai nor naro buri besar sakeng lai pulai ba bana sangma hangka ba tom kha thangai hospital ko jotono balya sa jeng oroni thangai malaya delivery khanya bo balo nangota na acha mo constituency bung sa saima 29 Krishnapuro acha 29 Krishnapuro gakai norok sini borong manang khorok nei oroni je norok bud diwi borong no em salam ka minister salam ka borok ba juga juga tong borok no jeng barbar no saka haita no borok tabuk bo khaya Bikash bo o jago jeng budi nya bono pas khai raha ka abar Kamal Kalaino bosong budi nya pas khai kya tabuk bo borok je bud pais mani pore khai borok khai Nukjakliya tabuk sini lama boso problem nang tong abo borok kisa no wan sugya acha ganor tai chongmari bus kango dabu ADC taw masolai tong bot ro phai tong tai ke bono phano budi le hane wan sugoi tong je somoyo sini lama sanambai ria sa noring lama sanambai phai asa budi liya kami habriya Irignai, naithok idignai.
rignai hamjang rongni bagai naithok tei quality kaham rignai tabuk hatiwo belei rang klai baino manthugi tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthü risha kanboro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang চন্দ্রহার ওয়াখুম তয়া খারু যত মানথগো হাইকে লিরিতা তংসিদি তাবুং নকরংদি কান রুবাই তে কান বড় ফাল নকবাই অর হোলসেল তে খুচরা রিগনাই রিসাবো ফালজাগো মানথগো জেরক রিগনাই বানিয়া খ্লাইনাই বড় ও ফাল নকরিনো রিগনাই রিসা হোলসেল তলাঙ্গই বানিয়া বখলাই মানাই হাইকে লিরিতা তংসিদি করংদি নিকুমা আগরতলা নর্থ বানমালিপুর নিয়ার ইয়ংস কর্নার ক্লাব ওয়েস্ট ত্রিপুরা मोबाइल नंबर 9862821223 ते किसे कोक दून नंबर 87878315552 /82589191171 /8119938 548